Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi nunatsinni unammersuarneq ullup aappassaa manna aallartilersoq malinnaaffigissallugu piareerpugut. Tassa ullumikkut unammissut malinnaaffigisassarput siulleq tassaavoq Alaskan High Kick. Tassanilu unammisut niviarsiaqqani nukarlerni unammisut tamarmik Uummannap timersortarfiani unammissapput, tassa ullumikkut malinnaanertinni Uummannap timersortarfia aallartiffigissavarput. Ullulli ingerlanerani tassa timersortarfiit, Ilulissat Timersortarfiat aamma Nuummi Illorsuarmi timersortarfik Inussivik tikittarumaarpagut. Tassa ukua niviarsiaqqat 2007-minngaanniit NIMO inunngortut unamminerminni Alaskan High Kickimi 80 centimeteri aallartiffigisinnarlugu, tassa tamarmik iluatseriaraangassuk 10 centimeterikkaartumik siullermik portuliartuaartinneqassaaq. Taavalu tassa ikiliartornerat najoqqutaralugu portuliallatsinneqartarnera taanna annikinnerulaalersinnaalluni. Tassa Uummannarmiut piareerput, Marika Kvist Ikerasamminngaanneersoq. Maanna periaannarsinnaanngorpoq. Aammalu inorsaatiginngivillugu 80 centimeter tukerpaa. Tulliuppoq Najannguaq Nielsen Ikerasamminngaanneersoq. Tassa erfalasoq Qaqortoq kivinneqaraangat imatut paasariaqarpoq periarneq akuerineqartoq. Taava tulliuppoq Aaqa Løvstrøm Ikerasamminngaanneersoq. Tassa angunniuteqqaarnikuupput nuna tamakkerlugu nalunaarnikut. Ukulu tallimat tassaapput finalimut anguttuusut. Taakkulu tamarmik Ikerasamminngaanneersuupput. Aaqa Løvstrømip iluatsereermagu Kiva Trolle Ikerasamminngaanneersoq aamma maannakkut periassaaq. Aamma periarnera akuerineqarpoq. Taavalu maannakkut aamma nunaqqataat Randi Sigurdsen maannakkut periassaaq. Aamma ingerlatiinnavik 80 centimeter eqqorpaa, tamarmik 80 centimeter eqqoreermassuk 90 centimeterimut qullaallanneqassaaq. Ukunani niviarsiaqqani Alaskan High Kick pikkoriffigerrassimavaat. Suu, ila malunnarpoq. Eqqarsarnissamut, misileeriarnissamut taanna minutsit pingasut iluanni periarsinnaanermut piffissaarititaq taanna atornera maannakkut soqutigivallaarnagu periapallaannarlutik sungiusimarpasippaat. Marika Kvist maannakkut 90 centimeterimut aamma inorsaatiginngitsorujussuuaa. Tulliuppoq Najannguaq Nielsen, Ikerasak. Takussavarput portunerumaaleriarpat. Taanna piareersarnissamut piffissaaritinneqartoq minutsini pingasuni sivisussusilik. Qanoq atorluarneqartigilerumaarnersoq. Najannguaq Nielsen. 90 centimeteri tukerpaa, taavalu maannakkut Aaqa Løvstrøm. Taavalu tulliuppoq Kiva Trolle. 90 centimeterimut periassalluni. Tassa ukunani niviarsiaqqani nukarlerni Alaskan High Kickimut unammisut tamarmik Ikerasammiuupput. Aamma akuerineqarpoq. Taavalu 90 centimeterimut kingulliulluni periassaaq Randi Sigurdsen. Sekundiminiinnannguit piareersarfigeriarlugit. Suu, assut. Teknikkimikkut piareersarluarsimarpasinnera malunnarpoq. Taava maannakkut 1 meterimut qullarneqarpoq. Allunaasartaa qipilaarsimariarmat iluarsilaariarlugu. Aajuna. Laseri Paappaluttumik qinngornera takullatsialaartarparput, tassa taanna najoqqutaralugu portussusaa digitaliusumik inissinneqartarpoq. 1 meterimut inissippoq Maika Kvist, siulliulluni 1 meterimut maanna periassaaq. Periarnerup akuerinissaanut summa piumasaqaataappat. Tassa piareernermi assaat itumak assak natermiittussaavoq. Taavalu assap aappaa isikkami tuumasussaalluni. Taava isikkap natermi tuumasup qangattarnissaa tassa periarneq aallartissaaq qangattarpat. Uppatsit qanorluunniit qummut ammut aalatinneqarsinnaapput kisianni isigak. Naterminngaanniit qangattaallappat tassa periarneq nalileqassaaq. Taava massakkut kilaasikkut ukua dommeriuneri siulleq maluginiagara naapertorlugu periarnera natermi tuumasup tunngasu assaap nikinnera, kaajallaasannera uninngaannartussaagaluarluni nikinnera immaqa eqqaallatsiarpaa. Suu, sapinngisamik uninngatinniartussaammat assak. Taava maannakkut Aaqa Løvstrøm perialerpoq. Aamma dommeriunerit qiviaqqaalaartarpasippai. Suu, ila. Dommeriusup akuerinerlugu akuerinnginnerluguluunniit aalajangiivitsinnani. Kiva Trolle maannakkut periassaaq. Aamma tui sammissusaa naapertorlugu grader, taanna 180 grader iluatungaani qangattaarnermi tunnissaq. Taassuma iluatungaaniittussaagami. Kiva Trollep 1 meter aamma tukereerpaa. 1 meterimut kingulliulluni periassaaq Randi Sigurdsen. Taama tukersereeraangamik unillutik dommerip akuersinersoq imaluunniit akuersinnginnersoq. Utaqqeqqaalaartarpaat. Suu, tassa. Ingerlaannarlutik nikueriataarsinnaaguni taava periarneq iluatsinngitsoortutut nalilerneqarsinnaagami. Dommeri qulakkeeqqaartussaavoq ilumut ajorinnginneraa. 1 meter 10 maannakkut tikippaat. Ikerasammiut tallimat niviarsiaqqani 2007-minngaanniit 9-mut inunngortuni Alaskan High Kick unammissutigivaat. Soorlu atiata taaguutaata ilimanarsisereeraa Alaskamiut una unammeriaaseq qinerigisarigaarivaat. Kisianni Issittormiut unammiuaarneranni Bent Jakobsenip Alaskamiut ajugaaffigimmata taamani aamma nuanneqisoq. Ilumut. Maika Kvist, 1 meter 10-mut periarnermini akuerineqarpoq. Tulliuppoq Najannguaq Nielsen. Assut uku niviarsiaqqat teknikkigipput pikkorippaat assut. Aamma 1 meter 10 siullermeernermi iluatsippaa. Taavalu Aaqa Løvstrøm maannakkut periassaaq. Una eqqoriarnissaq tukerneqareernermini allunaasamik qipititsilaartarami taamaattumik iluarseqqaarneqalaartarpoq. Aamma akuerineqarpoq. Taava tulliuppoq Kiva Trolle. Ukua piareerpata. Taava ukua nukappiaqqani ukioqatigisaat 2007-minngaanniimut inunngortut. Aamma Alaskan high kickimik unammissapput. Kiva Trollip iluatsippaa. Taava tulliuppoq Randi Sigurdsen. Taava maannakkut 1 meter 20-mut qullarneqassaaq. Taava maannamut tamarmik periartut siullermeertumik misileriarnerminni eqqoqattaarpaat iluatseqattaarlugu. Aamma periarnissaminnik piareersartarnerat sivisuneq ajorpoq maannamut. Suu. Minutsit pingasut piffissarisarpaat periarnissamut. Assut sukkasuupilussuarmik ingerlapput. Suu. Kissassaatigiinnarpaa ukua. Suu. 1 meter 10 tungaanut, atu 1 meter 20 qanormita. Maika Kvist. Akuerineqarpoq. Taavalu tulliuppoq Najannguaq Nielsen. Aamma akuerineqarpoq. Taavalu Aaqa Løvstrøm. 1 meter 20 maannakkut tukeriaqattaarpaat. Tamarmik maannamut 1 meter 20 siullermeernermut tukeqattaarpaat. Kiva Trolle maannakkut tulliuppoq. Iluatsippaa. Taava maannakkut Randi Sigurdsen 1 meter 20-mut kingulliulluni periassaaq. Taanna Kiva piareersarnermini ilaminni sivisunerulaartumik piareerniarsarivoq. Suu. Randi Sigurdsen sekundit ikittunnguit ingerlanerinnaanni 1 meter 20 piareerfigereerlugu tukereerpaa. Taavalu maannakkut 1 meter 30. Aamma una tukerseriaaseq imaannaanngitsorujussuugami sungiusarneqarnani taama ajornarpasinngitsigisumik tukersisoqarsinnaannginnami. Malunnarpoq assut sungiusarluarsimasoq. Tassani nukiit sorliit atornerusarpat? Uani nullut, taliniittut, niut, naat, qitit tamarmik taamatunaasiit atortorujussuupput, taliniittut, balancit. Maika Kvist, maannakkut 1 meter 30-mut periassaaq. Taannalu nissuni kivimmagu naterminngaanniit periarneq naatsorsuunneqarpoq. Suu, aamma assaat isikka aappaani tigumminnittut iperaaramiuk. Tassani qullaallannera ippinnarsuilaa. Suu. Pissangaammernerup immaqa iluani. Ukua siulliit 1 meter 20 tikillugu tamarmik inersaatiginagit siullermeernermut tukeqattaarpaat. Attoqillappaa. Akuerineqarporlu periarnerit aappaanni. Taava Najannguaq Nielsen Ikerasamminngaanneersoq. Tassa uku unammisut Alaskan High Kickimi 2007-miiniimmut inunngortuni tamarmik Ikerasammiupput. Najannguaq Nielsen. Minulaalaarlugu. Suu. Tukersereernerup kingornatigut isigak toqattaarnera tassa qanorluunniit toqattaarsinnaagami balance uninnissaata tungaanut, nassaarinissaata tungaanut. Periarnerit saappaat. Maaka Kvistip periarnerit aappaanni 1 meter 30 tukernikuuaa. Aanalu Najannguaq Nielsen. Iluatsippaalu. Aappassaaneernermi aamma iluatsippaa. Taavalu maannakkut Aaqa Løvstrøm periassaaq. Kimi siulliulluni 1 meter 30 siullermeernermi tukissavaa. Ila. Aaqa Løvstrømip. Taava tulliuppoq Kiva Trolle. Tassa ukioqqortussatsit pingasuupput. Inuusuttuaqqat nukarliit, inuusuttuaqqat angajulliit kiisalu inersimasut. Aamma siullermeernermi tukerpaa. Suu. Kiva Trolle. Taavalu maannakkut Randi Sigurdsen periassaaq. Aammalu aamma piareersarnissamut piffissaq sivikitsunnguaq atorpaa. Aamma malunnarpoq tukerseriarnermini qaangingaatsiarlugu. Suu. 1 meter 40 maannakkut tikippaat. Tassa ilimagissavarput piareerniartarnerat maanna sivitsoriartulaalissasoq. Suu. Tassa Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi ukioq manna nunatsinni unammersuarnermi sumiiffiit pingasut ataatsikkut unammiffigalugit unammersuartoqarpoq. Uku isigisagut Uummannap timersortarfianiipput, taava allat Ilulissani kulturip illorsuata Sermermiut ataatsimittarfianiipput, taavalu aamma allat Nuummi timersortarfimmi Inussivimmiillutik. Maika Kvist 1 meter 40-mut siullermeerluni periassalluni piareerpoq. Ila. Ilaarpa. Ila. Uani aamma ila tukerseriarnermi nullut kivilluarnissaa sungiusartussaagamikku. Suut sapinngisamik timi tamarmi siaarluartussaagami. Suu. Tukerseriarnerup, uisooriarnerup taassuma iluani suut tamarmik siaarsinnaasut tallimiit putukkumut. Issittormiut unammiuaarneranni naggueqatigut Alaskan high kickimik unammiuaalillaraangamik. Takorannersorujussuarmik takutitsisarpoq. Periarnerit aappaanni Maika Kvistip 1 meter 40 tukerpaa. Ilaatigut siaarsinnarlutik uppikkiartuisullutik Pikkiartuusaannaq tangialaaginnartarlugu. Teknikkigilluinnartut. Taamatut isiginnaarlugit nuannertaqaat. Maannakkut Najannguaq Nielsen. Periarneq siulleq. Inulaalaarla. Aana arriillisinnera takulaassavarput. Inulaalaarnera. Periarnera taappaat. 1 meter 40-mut. Najannguaq Nielsen. Aamma periarnera taappaat iluatsinngilaq. Suli ataatsimik periarfissaqarpoq. Taava massakkut ila minutsit pingasut taakku periarnissamut periarfissaratik taassutit atorluarlugit aallartippaat. Una eqquigassaq. Aalalaarami. Inersuarmi suiallannerilluunniit ilaatigut aalalaalersitsisinnaasarami una oqimaarujussuannginnami eqqoriartagaat. Pingajussaat Najannguaq Nielsen. Dommerip tallini suli kivinngilaa, tassa imaappoq suli minutsi sinnerlugu piffissaqarpoq piareerluarnissaminut. Periarnerit pingajuat. Najannguaq Nielsen, Ikerasamminngaanneersoq, 1 meter 40-mut. Tassalu iluatsinngilaa. Tassa pinngitsoorani tullianinngaanniit 5 centimeterimik qaffaallattalissaaq. Suu. Siuliini 10 centimeterikkaarlugit qaffaallanneqartareersoq. Taava maannakkut Aaqa Løvstrøm periartussanngorpoq. Aaqqap 1 meter 30 tungaanut periakkaanni tamaasa siullermeernermi tukertarnikuuai. Uani maannamut Marke Kvist kisiartaalluni 1 meter 40-mut tukersinikuuvoq periarnerit aappaanni. All right. Siullermeernermi iluatsippaa Aqa Løvstrøm. Taava Kiva Trolle maannakkut tulliulluni periassaaq 1 meter 40-mut. Kivap aamma 1 meter 30 tungaanut periarnerit tamaasa siullermeernermini iluatsittarpai. Periarneq siulleq 1 meter 40-mut Kiva Trolle Ikerasamminngaanneersoq. Inulaarlugu. Ila. Attungajavippasikkaluarpaa. Suli marlunnik periarfissaqarpoq. Aana arriillisinnerani takulaassavarput. Inulaalaaminiinnarpa. Suu. Periarnerit aappaannut minutsini pingasuni piareerluarnissamut piffissaqarpoq. Kiva Trolle Ikerasamminngaanneersoq 1 meter 40-mut periarnerit aappaat. Tassa uku assit isiginnaakkavut eqqaasinnaavarput ila Uummannami massakkut unammisut isiginnaarpagut. Taava tassa ullup ingerlanerani sumiiffiit assigiinngitsut pingasut nooqattaarfigilerumaarpagut. Ilulissani kulturip illorsuani Sermermiuni peqataasuni aamma unammeqataasoqarpoq. Taavalu Nuummi Timersortarfimmi Inussivimmi aamma unammisoqarluni. Periarnerit aappaat. Kiva Trolle 1 meter 40-mut siulleq iluatsinngereerpaa. Iluatsinngilaalaarnikuuaa. Tassa minutsi ataatsimalerpaa piareernissaanut piffissaq dommerip tallini kivimmagu. Ala. Aamma inulaannguarpasippaa. Suli ataatsimik periarfissaqarpoq. Periarnerit pingajuat Kiva Trolle. Alaskan high kickimi 1 meter 40. Aamma alutornarpoq. Uagut Uummannap timersortarfiani ajutinngikkaluarluta. Maani Nuummi Inussivimminngaanniit. Ila. Uummannami pisut oqaluttuuffigerujoorpagut. Ila. Tassa periarnerit kingullersaat maanna piareerfiginiarsarivaa Kiva Trollip. Dommeriata tallinik kivikkamiuk minutsi ataatsimalerpaa. Periarnissaq kingulleq. Aat. Tassalu iluatsinngilaa. Suu. Kiva Trolle. Periarnerit pingasut iluatsinngitsoorpai. Taamaannakkut kingulliulluni periassaaq. 1 meter 40-mut kingulliulluni periassaaq. Randi Sigurdsen aajuna kingulleq inulaalaaginnaramiuk. Kakkaak. Aamma isikkaminik qummut qaangaatsiarpasippaa. Suu. Periarnermi siullermi. Randi Sigurdsen, 1 meter 70, 1 meter 40 eqqorpaa. Aajuna. Qaangaatsiarlugu attorpaa. Tassa maannakkut 5 centimeterimik qullaallanneqassaaq. Peqataasut maanna pingasuinnanngorput Marika Kvist, Aaqa Løvstrøm kiisalu Randi Sigurdsen. Tassa maannakkut ukua periartussat medaljinnannissaminnut qulakkeerinneqarput. Siulliuvorlu Marika Kvist Ikerasammi. Ukunani unammisuni nummer 5-inngorpoq Najannguaq Nielsen, nummer 4-nngorluni Kiva Trolle. Taava peqqutaaginnalerpoq pingasut kinguleruttut qanoq inissikkumaarnersut. Nutaalaalaarpaa. 1 meter 45. Tugajalaaginnarpaa ila. Suu. Periarnerit aappaat. 1 meter 30 aamma 1 meter 40 periarnerit aappaanni Marika Kvistip iluatsittarpai. Aamma iluatsinngilaalaarlugu. Suli ataatsimik periarfissaqarpoq. Siaarluariaruni soorlu inorpasinngikkaluaraa. Amerlanersaarnerit pingajuat. Maika Kvist. Aamma taanna tukerseriaaseq imaannaanngitsoq kisiugami. Sungiusarluagassaaq saagami. Assut uku niviarsiaqqat pikkoripput ukiukitsigalutik. 1 meter 45 tikereerpaat. Aamma inulaalaarlu. Suu. Tassalu Maika Kvist. 1 meter 45 ajunnginnamiuk. Unippoq. Taava kinguleruttut marluk. Aaqa Løvstrømip 1 meter 40 tungaanut tamaasa periarnermi siullermi eqqortarpai. 1 meter 45 maannakkut periarfigissallugu piareerpoq. Aaqa Løvstrøm. Periarneq siulleq suli piareersarfigivaa. Ata. Suu, inulaarpaa, ila. Suu. Periarnerit aappaat maannakkut piareersarfigivaa. Aaqa Løvstrøm. Tassa periarnerit aappaat piareersarfigivaa, una iluatsinngikkunik suli ataatsimik periarfissaqarpoq. 1 meter 45. Uku pingasuullutik tukinngitsoorissagaluarpassuk. 1,45. Ja. Taava una siulleq peertoq. Maika. Taanna nummer 3-tut tassa inissinnissani qulakkeeqqavaa. Ukuli Aaqalu. Taavalu Randi assigeeqqinnaamik maannamut ingerlagamik, nummer 1-inngorniunnissaminnut 1 meter 40-miit 45 tungaanut affaanut. 2,5 centimeterimik appalaarnerani inissinniuttussaassapput eqqunngitsooriataassagaluaramikku. Aaqa Løvstrøm piareersarpoq. Ala, Aamma inersaatigilaarpaa. Tassa periarnerit taappaat suli ataatsimik periarfissaqarpoq. Centimeterit marluk sinnilaarlugu inorlugu. Assimi tassa takusinnaalerparput Kalaallit Nunaanni rekordeq two-foot high kickimi kammapput Stephen Knust. Siunnersuulluni aamma takkuttoq. Ippassaq assut Steffi pissangatitsilavissorpoq. Suu. Suu. Tassa tukerseriaatsimi two-foot high kickimi nunatsinni rekordi nutaaq ippassaq Stephen Knustip anguaa tassa 2 meter 41. Ukualu niviarsiaqqat nukarliit Alaskan high kickimi 1 meter 45-mut killillutik unammipput. Periarnerit pingajuat Aqa Løvstrøm periassaaq. Tassa minutsit pingasut piffissarisarpai piarivinnissaminut. Tassa taanna malittarisassaq kikkunnut tamanut atuuppoq. Dommerip tallinikivipppaa tassa minutsi ataallugu maanna piffissarilerpaa. Periarnerit pingajuat siulliit marluk iluatsittanngereerpai. Taanna periareerpat Randi Sigurdsen periassaaq. Aqa Løvstrøm maannakkut isigivarput. Aamma iluatsinngitsoorpaa. Taava massakkut aalajangiilluinnartussaassooq Randi. Tukissaneraa, imaluunniit tukissannginneraa. Naligiittorujussuugami taakku Aqalu Randilu. Aajuna iluatsinngitsuulaarnera. Taava maannakkut Randi Sigurdsen 1 meter 45-mut tukerseriassalluni piareerpoq. Kingullermik tukersigami isikkamini qulaatigajappaaluunniit inunngingaaramiuk. Suu, tassa aamma una akuersaarpoq. Tassalu Randi Sigurdsen niviarsiaqqaanut nukarlerni ajugaavoq. Taava massakkut Randip nammineerluni aalajangertussanngorpaa qanoq portulitigissanerlugu. Imaluunniit tukerseriaqqissanerluni nammineq aalajangiinnassavaa. Qassi? Taava Randip qaffaanissamut aalajangiinermini 1 meter 60, 1 meter 50 tukerniarlugu aalajangersimavaa. Tassa kisimiilerpoq. Taava taanna pissartanngorluni oqaatigereersinnaalerparput Randi Sigurdsen 1 meter 50 pingasoriarluni tukeriarsinnaanngorpaa. Maannamut tassa 1 meter 45 tungaanut siullermeerluni misiliinermini iluatseqattaarpai. Suu, aamma una 45 soorlu angungaatsiarpaa ilaa. Aap. Una unammeriaaseq immikkut aamma pikkoriffiisa iligisimannguatsiarpaat. Ilaa. Assut periallaqqippoq uani Alaskan high kickimi. Suu, assut teknikkigippoq. Aamma oqaatigisinnaanani niviarsiaqqat nunatsinni imatut nalinginnaarujussuanngilaq taamatut pikkoriffivilinnik ila. Arnat inersimasut inuusuttuarartaallutik eqqarsaatigalugit. Ataasiakkaat eqqaanianngikkaanni. Ala. Soorlu angugaluarpaa. Suu, ila. Ila uniuinnarpasikkaangatua. Suu. Arriilli silaassuarput. Tunuaamilaaruni immaqa eqqussagunnarsigaluarpaa. Ila. Suu. Suu. Suli marlunnik periarfissaqarpoq, aajuna aappassaani periassalluni piareersarpoq. 1 meter 50. Sungiusarluaannaruni ukiut tulliuttut Alaskan high kickimi killiffissaata takunissaa pissanganarpoq. Suu, assut. Randi. Aarit, 1 meter 50. Ja. Taamaalillugu. Suu. Pissartanngorpoq. Ja. Niviarsiaqqat nukarlernittut. Tassa Randi pissartanngortutut inissippoq ilaa. Aap. Nummer 2-nngorpoq Aqa Løvstrøm. Nummer 3 Marka Kvist. Nummer 4-nngorluni Kiva Trolle. Nummer 5-inngorluni Najannguaq Nielsen. Taakkulu tamarmik Ikerasamminngaanneersuupput. Taakkulu taamatut takusaqarnerannik pilluaqquagut. Pilluaqquagut. Taavalu nukappiaqqat inuusuttuaqqat nukarliit 2007-imiinniimut inunngortut. Taakku sumiiffinni assigiinngitsunik pingasunik unammissapput. Unammeqataasussat uani tassaapput Aana Jeremiassen Attuminngaanneersoq, taanna Ilulissani Sermermiuni, kulturip illorsuani Sermermiuni unammeqataavoq. Angunnguaq Mathiassen Uummannaminngaanneersoq, Inutsiaq Rosing Nuumminngaanneersoq, Lars Jeremiassen Uummannaminngaanneersoq. Kiisalu unammersuarnerni siullerpaamik takussavarput Svend Inuk Fly, taanna Sisimiuninngaanneerpoq. Maani Nuummi unammeqataassooq ilaa. Suu. Suu. Taava tassa Ilulissaninngaanniit siulliullutik taakku periassapput. Takussavarput Aana Jeremiassen Attuminngaanneersoq. Piareertillualaarlugit tamaasa taava inuusuttuaqqat nukarliit nukappiaqqani Alaskan high kickimik unamminerat 90 centimeteriminngaanniit aallartissaaq. Aajunalu Aana Jeremiassen. Aamma 90 centimeter inorsaatiginngeqaaq. Tulliuppoq. Aamma Uummannap timersortarfiani maanna nuuppugut. Angunnguaq Mathiassen, Uummannaminngaanneersoq. Sekundialunnguit taamaallaat pisariaqartippai 90 centimeter piareernissaminut. Taava Nuummi Inussuimmut. Inutsiaq Rosing. Maannakkut periassaaq. Tassalu aamma 90 centimeter siullermeernermi iluatsippaa. Taava Uummannap timersortarfianut Lars Jeremiassen 90 centimeter periassaaq. Aamma sekundialunnguit atorlugit piareerpoq. Taava maannakkut Nuummi Inussuimmut Svend Inuk Fly Sisimiuninngaanneersoq. Aamma siullermeernermi 90 centimeter iluatsippaa. Maannalu 1 meterimut qullaallanneqarpoq. Ilulissani Kulturip Illorsuani Sermermiuni siulliussapput Ejnar Jeremiassen Attuminngaanneersoq. Siullermeernera akuerineqanngilaq. Ejnar Jeremiassen. Tassa marsip qaammataani angunniunnikuupput. Tassalu uku nammeqataasut tallimat tassaapput. Angunniunnermi angusarissaarnerat aamma 1 meteri inorsaatiginngilaa Ejnar Jeremiassenip. Taavalu maannakkut Uummannap timersortarfianut Angunnguaq Mathiassen 1 meterimut periarneq siulleq. Aamma taanna ingerlaannavik anguaa. Taavalu Inussivimmi aamma uteqqippugut. Inutsiaq Rosing. 1 meterimut periarneq siulleq. Aamma siullermeernermi iluatsippaa. Taava Uummannap timersortarfianut Lars Jeremiassen. Aamma ingerlaannaq iluatsippaa. Kiisalu Inussivimmut Svend Inuk Fly, Sisimiuninngaanneersoq. Aamma siullermeernermi iluatsippaa, maannalu tassa 1 meter 10-mut qullaallanneqarpoq. Ilulissani Kulturip Illorsuani Sermermiuni siulliullutik 1 meter 10-mut periassapput. Ejnar Jeremiassen tassani periassammat. 1 meter periarnerup taappaanni iluatsinnikuuaa. Aamma taanna periarneq siulleq siaarluanngitsoornermut pissuteqarneruvoq. Aappassaanneeramiuk inorsaatiginngippaseqagamiuk. Suu. Aamma imaassinnaagami tukeriagassani mianerivallaalaarlugu. Tassalu siullermeernermi 1 meter 10-mut periarnera akuerineqarpoq. Uummannap timersortarfianut Angunnguaq Mathiassen. Aamma ingerlatiinnavik 1 meter 10. Taava Nuummi Inussivimmut Inutsiaq Rosing. Aamma taanna siullermeernermi iluatsippaa. Suu. Uummannap timersortarfianut Lars Jeremiassen. Aamma siullermeernermi iluatsippaa, taava aamma Inussivimmut uteqqippugut Svend Inuk Fly. Siullermeernermi aamma 1 meter 10 iluatsippaa. Taava maannakkut 1 meter 20-mut qullaallanneqarpoq. Ilulissani Ejnar Jeremiassen. Attu. Uniuinnerunarpa? Attoqillassimavaa. Suu. Akuerisaavoq. Suu. 1,21. Ejnar Jeremiassenip. Aamma angungaatsiarami ilaa. Suu. Taava maannakkut Uummannap timersortarfianut Angunnguaq Mathiassen. Aamma sekundiminnguit pisariaqartippaa piareernissaminut. Suu. Nuummi Inussivimut Inutsiaq Rosing. Nuumminngaanneersoq. Aamma siullermeernermi iluatsippaa. Taavalu aamma Uummannap timersortarfianut uteqqippugut Lars Jeremiassen. Aamma inorsaatiginngeqaaq 1,20. Taava Nuumminngaanniit Svend Inuk Fly, Sisimiuninngaanniit peqataasoq. Aamma siullermeernermi iluatsippaa. Maannalu tassa 1,30-mut qullaallanneqarpoq. Ilulissani kulturip illorsuani Sermermiuni Ejnar Jeremiassen siulliussaaq. Aamma iluatsippaa. Suu. Taavalu Uummannap timersortarfianut Angunnguaq Mathiassen. Aamma sekundialunnguit taamaallaat pisariaqartippaa piareernissaminut. Suu. Nuummi Inussivimmi Inutsiaq Rosing. Immaqa eqqaasinnaavoq uku tulleriittut Angunnguakkut Inutsiakkut Larsikkut imminnut unammisareeramik siusinnerusukkulli ingerlaqatigiippajaartuugamik assut sungiussisimasut malunnarpoq. Lars Jeremiassen, Uummannap timersortarfianinngaanniit. Aamma siullermeernermi iluatsippaa. Suu. Taava maannakkut Inussivimmi Svend Inuk Fly. Aamma taanna tamarmik 1,30 siullermeernermi angugaat. Suu. Taava 1,40-mut maanna qullaallanneqarpoq. Ilulissani kulturip illorsuani Sermermiuninngaanniit. Sermermiuni siulliussapput Ejnar Jeremiassen, Attuminngaanneersoq. Uniulaarlugu. Suu. Aamma eqqaasinnaavoq uani unamminermi unammisaqattaartut akornanni unammeqataasut sungiusaasut dommerit tamarmik kikkulluunniit ikiuussinnaasaramik ila. Siunnersuillutik. Aamma iluatsinngilaarlugu. Periarnerit aappaanni. 1 meter 40. Aana qilisinnera takulaassavarput. Inulaalaaramiuk. Suu. Ejnar Jeremiassen, Attumiit. Periarneq pingajuat. Naggata. Siulliit marluk inoqattaaramigit. Aamma pingajussaani iluatsinngilaa taamaasillunilu. Suu. 1 meter 40 killiffigivaa. Taamaannakkut Uummannap timersortarfianut Angunnguaq Mathiassen. 1 meter 40. Tassa suli kissassaatigisutut innarpaa Angunnguup. Inutsiaq Rosing Nuummi Inussivimmi maannakkut periassaaq. Tassa isigak tigummineqaruni taanna naammanneruvoq aatsaat takuarput Angunnguup isikkami inuaasigut isikkani tigummivaa. Inutsiap isikkami saneraaninngaanniit aajuna isikkani tigummivaa. Tassa tigumminera apeqqutaavallaanngilaq sorliussanersoq qanoq tigumminerlugu. Aamma siullermeernermi 1 meter 40 tukerpaa. Taavalu maannakkut Uummannap timersortarfianut Lars Jeremiassen. Aamma sekundialunnguit. Sekundiunerporluunniit. Ila. Taava maannakkut Nuummi Inussuimmut Svend Inuk Fly. Sisimiuninngaanneersoq. 1 meter 40-mut periarneq siulleq. Aamma iluatsippaa. Tassa maannakkut ataaseq peermat. Ja. 45. 1 meter 45-mut qullarneqassaaq. Svend Inuk nutaartaagaluarluni assut ingerlalluarpoq. Suu. Aamma sungiusaasoq misilittagalerujussuaq sanilerisinnaagamiuk. Suu. Ittukusuk Heilmann. Taamaappoq, suu. Tassa Uummannami maannakkut siulliullutik 1 meter 45-mut periaqqaassapput. Angunnguaq Mathiassen siulliulluni periassagami. Pissanganassaaq qaqugukkut taava piffissani 3 minutsit atortalissanerai Angunnguup ila. Suu. Maannakkut sekundialunnguit atortaramigit. Aamma sivikitsuararsuarmik piareerpoq. Suu. Taavalu maannakkut Nuummi Inussivimut Inutsiaq Rosing. Una tukeriagassaa tapertussusaa inissillualaarlugu. Brianni tusaaguit uagut Ilulissani tusaagallarput ukunani. Najugaasoqareerpat taava toqqikkumaarpugut. Taava piareerput. 1 meter 45. Siullermeerluni tukeriassavaa. Periarneq siulleq. Aamma tukerpaa. Taavalu maannakkut Tuummanni timersortarfianut Lars Jeremiassen 1 meter 45-mut siullermeerluni periassaaq. Aamma ingerlaannaavik. Suu. Taavalu maannakkut Svend Inuk Fly. Ittukusuup Heilmannip una tukeriagassaa aalalaarmat unikaallatsilaarpaa. Aamma tukerpaa. Taavalu maannakkut 1 meter 50-imut qullaallanneqassaaq. Uummannamilu taakku siulliussapput. Angunnguaq Mathiassen. Siuliini aamma sivikitsuararsuarmik piareertarnikuuvoq tukerseriarnissaminut. Suu. Aamma 1 meter 50. Suutarinngivippaa. Suu. Inutsiaq Rosing. Nuummi maannakkut. Portussusissaanut inissilluarneqariarmat maannakkut 1 meter 50. Tukeriassallugu Inutsiaq Rosing piareerpoq. Tassa unammisartumik unammisartumut. Aamma apeqqutaasarami arsaarannguup tukigassap uninngaqqiffarinnissaa imaluunniit aalaniarsoq apeqqutaatiinnartarpaa. Uummannami Lars Jeremiassen, 1 meter 50-imut. Aamma ingerlaannaq piareerpoq. Suu. Taavalu Nuummi Svend Inuk Fly. Lars assut sukkasarpoq. Suu. Pikkorikkami aamma. Svend Inuk Fly, 1 meter 50-imut periarneq siulleq. Aamma taanna akuerineqarpoq. Taavalu maannakkut 1 meter 55. Uummannami Angunnguaq Mathiassen siulliussaaq. Periarneq siulleq. Suu. Aamma 1 meter 55-imut sekundialunnguit ingerlanerinnaanni piareerpoq. Suu. Inutsiaq Rosing Nuummi maannakkut 1 meter 55-imut periarneq siulleq. Tukeriagassaa aalalaarmat unitsillualaarlugu. Periarneq siulleq Inutsiaq Rosing. Aamma siullermeernermut tukarpaa. Suu. Taava maannakkut Uummannap timersortarfianut Lars Jeremiassen. Aamma ingerlatiinnarlugu piareerpoq. Taavalu Nuummut Svend Inuk Fly, Sisimiuninngaanneersoq. Inulaarpaa. Suu. Soorlumi angugaluarpaa. Suu, isikkani siaarluariaruni eqquinneriarpasikkaluarpaa. Periarnerit aappaat. 1 meter 55, Svend Inuk Fly. Uniulaaginnarunaraajuna. Suu, angorpasikkaluarpaa aamma ila. Suu. Aana inissisimaffiit illualaaqquaat Ittukusuk Heilmannip Tone Fiskerillu ajoqivi. Isigaata qummut angugaluarpaa. Suu. Portussusaatigut. Ila. Uniulaaginnarlugu. Periarnissaminut kingulleq pingajuat. Uniulaaramiuk aappassaaneernermini inerunanngikkaluarlugu. Aarit. Taavalu maannakkut 1 meter 60-imut qullarneqassaaq. Pissartanngorniuttut misileeqqaataa killiffigissuarnik inuup ajunngitsorujussuuvoq. Ilumut, suu. Uummannami periartussaq siulleq Angunnguaq Mathiassen. 1 meter 60 inunngeqaa. Suu. Tulliullunilu Nuumminngaanniit Inutsiaq Rosing, 1 meter 60. Tassa aatsaannguaq Svend Inuup periarnerani takuarput. Perialarnermi ajapersimaffiup inissinnera qanoq pingaaruteqartigisoq. Ila. Eqquinermut imaluunniit uniornermut taanna simarpiaq inissisimaneq apeqqutaasinnaagami. Inutsiaq Rosing. Periarneq siulleq. Aamma siullermeernermi iluatsippaa. Suu. Taavalu maannakkut Uummannap timersortarfianut Lars Jeremiassen. Taava piareersimavoq. 1 meter 60. Uniulaarlugu. Suu. Aappassaani. Taava maannakkut Nuummi. Lars sukkangaarmat malinnaanngitsoorpoq. Martinimi alanera iluatsilluaannarlugu tukipallaannarpaa. Ila. Svend Inuk Fly. 1 meter 60-imut. Periarneq siulleq. Eqqunngilaalaarpaa. Nikittuaqqamik. Ila. Aamma eqqunngajaruttoramiuk aamma suiallannerani aalariaallappoq. Antoni Fiskerip oqaluuppaa tappikunga killinnermi isikka pisiaarluarsimanissaa. Pingaaruteqarami. Periarnerit aappaat Svend Inuk Fly, 1 meter 60. Ala. Uniulaarpaa kisiannili aamma tunnermini balanceerulluni. Suu. Suli ataatsimik periarfissaqarpoq. Aap. Aana portussusaatigut ajorpasinngikkaluarpoq kisianni balance. Upperiarnerit pingajuat. Massakkut ukunani ukappiaqqaani nukarleq normu fireatut inissisimagallarpoq. Aat. Pingajussaannarnermi N-69 iluatsippaa. Maanna tassa 1 meter 65. Ila 1 centimeterinnguamik ila taaguissimagaa. Ila. 1 meter 65. Siulliulluni Angunnguaq Mathiassen Uummannaminngaanniit. Aamma piariapallattorujussuuvoq. Suu. 1 meter 65-imut. Taava Nuummi Inutsiaq Rosingip tukeriagassaata portussutissaa inissillualaarlugu. Inissinneqareermat taava Inutsiaq Rosing 1 meter 65-imut periarnersiulleq. Taava uani dommerit marluk nakkutilliisut takuneqarsinnaavoq aappaa natermut attuumanerulluni isiginnaartut aappaa qulikannianiit isiginnaarlugu. Tassa maluginiagassat assigiinngitsut marluugamik. Natermi assaat isikkat tunnganeri. Taavalu arsaaqqat attorneqarneraniit tunnissaanut balance. Assaat isikkallu kisimi uteqqittussaagamik nullut allallu aamma toriataarpata aamma misiliineq iluatsinngitsoorsinnaagami. Aap. Tassa isigak siulliulluni tuttussaalluni. Suu. 1 meter 65-imut periarnersiulleq Inutsiaq Rosing. Tassa minutsit pingasut piffissarivai piareernissaminut. Imaluunniit misiliinerup naammassereernissaanut. Tassa. Iluatsinngilaarpaa. Suu. Maannakkut Alaskan high kickimi unammisaqattaarutit ukua pingasunut aallartinneqartut, niviarsiaqqat nukarliit, nukappiaqqat nukarliit, niviarsiaqqat angajulliit, nukappiaqqat angajulliit, arnat inersimasut angutit inersimasullu unammissutigisussaavaat. Taava ullup ingerlanerani unnulerpat arfineq-marlunut kneel jump unammissutigineqartoq aamma takuneqarsinnaajumaarpoq. Massakkut nukappiaqqat nukarliit unammisut isiginnaarpagut. Misiliinermi siullermi 1 meter 65 Inutsiaq Rosingip iluatsinngereerlugu. Aappassaanik misiliissalluni maannakkut piareerpoq. Tassami unammeqataasut marluk, Uummannamilu unammeqataasut marluk. Uani meter 65-imut killinnermi suli peqataapput. Angunnguaq Mathiassenip siulliulluni taanna tukereerpaa misiliinerma siullermi. Inutsiaq Rosing misiliinerit aappaannut maannakkut piareersarpoq. Misiliinerit aappaat peqataasut suli. Tassa. Tassalu aappassaaneernermi iluatsippaa. Suu. Inutsiaq Rosingip. Taava maannakkut Uummannap timersortarfianut Lars Jeremiassen. Kingullermik uniortoraluarsinnarlugit ingerlatiinnavillunga aappassaani tukeramiuk, 1 meter 65 aamma tukerlualaavippaa. Suu. Taava Nuummi Svend Inuk Fly. Kingulliit marluk 1 meter 55, 1 meter 60-ilu misiliinerit pingajuanni Svend Inuk Flyp iluatsittarpai. Maannakkut tassa 1 meter 65 siullermeerluni misililerpaa. Iluatsinngilaarpaa. Misiliinermi siullermi. Periarnissap tungaanut aamma uninnganermi itummat isugulertarneri malunnartorujussuusarpoq unammisartut akornanni. Taamaammat natermut tagiussisaqattaarlutik aallartittarput. Pujoralamernit iluaqutiginiarlugit ilaa. Isugulleqqanera uuminartarnermut periarniarluni quasatsitsisinnaagamik. Pissangalluni taamatut isugutsileriataartarami assaani. Svend Inuk Fly periarnerit aappaat 1 meter 65. Ala. Iluatsinngilaarpaa. Suu. Siuliit marluk pingajussaaneernermi iluatsittarnikuuai, atagu takoriartigu 1 meter 65 pingajussaaneernermini iluatsissinnaassanera. Maannakkut kisianni soorlu inorsaatigilaarpasikkaa. Aap. Siuliani uniulaaginnaqattaaramiuk ilaa. Sukaallaata eqqoriataarnianngikkuni. Aap. Periarnerit pingajuat, Svend Inuk Fly. Tassuuna periarneq iluatsissanngippagu peqataasut pingasuinnanngussapput. Suli angumerisinnaavaa siaarsinnaassutsit tamaat atorsinnaaguniuk 1 meter 65 tukersinnaavaa. Minutsi ataateriarmagu dommerit tallini siaarpaa. Tassa pingajussaanneerneq taama iluatsinngilaa. Tassalu Svend Inuk Fly 1 meter 65-imut killilluni peqataajunnaarpoq. Maanna peqataasut pingasuinnanngortut 1 meter 70 tukeriartussanngorpaat. Tassalu Uummannap timersortarfiani Angunnguaq Mathiassen 1 meter 65-ip tungaanut tamatigut periarnermi siullermi tukersisartoq. Siulliulluni 1 meter 70-imut tukerseriartussanngorpoq. Aamma. Tassa suli Angunnguup suli ajornartorsiutiginngippai. Assorujussuaq Alaskan high kick pikkoriffigivaa. Inutsiaq Rosing 1 meter 65-imut periarnerit aappaanni iluatsitsisoq. Maanna 1 meter 70-imut siullermeerluni. Ja. Periartussanngorpoq. Portussusissaanut inissillualaarlugu taava tassa dommerit piareerput. Tassa piffissaq aallartissinnaanngorpaat. Inutsiaq Rosing Nuumminngaanniit. 1 meter 70 aamma ila portulaartukasiuvoq. Suu. Meeqqat uku nukappiaq nukarliit eqqarsaatigalugit. Periarneq siulleq 1 meter 70-imut. Tassa misileriarnissaminnut minutsit pingasut atorsinnaasaramikkit piffissarititaq atorluarlugu eqqarsaatit periarnissamut tamaasa piareersarluariarlugit atorsinnaasaramikkit, taamaammat ilaannikkut sivitsoriataarsinnaasarput. Suu. Dommeriusup Niels Benjaminsenip aamma ukiorpaalunngorpai dommerioqataasarluni. Periarneq siulleq, 1 meter 70. Inutsiaq Rosing, Nuumminngaanneersoq. Maannakkut piareersarpoq, dommerip tallinik kivippaa, tassa imaappoq. Minutsi ataaseq ataallugu maanna piffissaralerpaa periarnissaminut. Iluatsinngilaarpaa. Suu. Inulaannguarpaa ila. Anguallanngilaa. Sungiusaasuat aamma misilittagartorsuit ilaat pikkorilluinnartut ilaat Tony. Unammeqataasuaannartoq takusarlugu ukioq manna unammeqataannginnera ippinnarpoq. Suu tassa inuttaata pilersaarutiginikuugaluaramiuk 2020-mi Arctic Winter Gameseqarsimasuuppat. Taanna unammersuarneq tassaasimassagaluartoq. Unammersuaqataanera kingulleq. Kisianni timersuut una nuannarisani suli suleqataaffigivaa. Suu. Taava sungiusaasut suleqataalluni. Periarnerit aappaat 1 meter 70, Inutsiaq Rosing, Nuumminngaanneersoq, piareersarpoq. 2016-imiunnguatsiarpoq. Maani Arctic Winter Gamesertoqarnerani Tony Fiskerikkut 2 foot high kickimi Nuussuup timersortarfeeraani. Angutini inersimasuni unammersuallarmat taamani aamma unamminerat pikkunaqisoq. Assut. Immikkuullaaqutigamikku ila taamani aamma angerlarsimaffimmi Arctic Winter Gamesi ingerlanneqarnera. Suu. Pimmat. Taamani siullermik 2002-mi Eqaluit maanilu ataatsikkut ingerlannikuugamikku. Tassa dommerip tallinik kivippaa. Tassa minutsi ataasiuinnarpoq periarnerup naammassinissaanut. Tukersiarnerup aappassaa. Tassalu. Tassalu nissuni siaanngikkaluaraa taamaattoq. Isikkani kivimmagu periarneq naatsorsuunneqarpoq. Suu. Uani aamma ussersorneq najoqqutariassagutsigu Qitip aamma. Inissisimanissaa pingaaruteqartunut ilaavoq. Timi immikkuullutut assigiinngitsuani pingaaruteqartiterput taamali. Qitip inissisimanissaa apeqqutaaqataalluni. Suu. Angunnguaq Mathiassenip Uummannami 1 meter 70 siullermeernermini tukereerpaa. Inutsiaq Rosing kiisalu Lars Jeremiassen kinguleruttunut ilaapput. Periarnerit pingajuat Inutsiaq Rosingimut 1 meter 70. Inutsiaq una tukinngitsuussagaluaruniuk tassa nummer 3-nngornissani qulakkeeqqavaa. Periarnerit pingajuat 1 meter 70. Dommerip tallini kivereerpaa tassalu minutsi ataasiujunnaarpoq periarnissamut piffissaliunneqartumi. Aamma isikkani kivimmagu taanna periarnertut naatsorsuunneqarpoq. Suu. Tassalu 1 meter 70-imut killinnermi Inutsiaq Rosing peqataajunnaarpoq. Nummer 3-tut inissilluni. Maannakkullu Uummannami Lars Jeremiassen, 1 meter 70. Periarnissaq siulleq. Tassalu. Aluminik. Uteriarnermini aluminik maat eqqorpaa. Suu. Taava maannakkut 1,75-imut qullarneqassaaq. Tassa Uummannamiiginniarallarpugut unammisut marluinnanngormata. Angunnguaq Mathiassen taavalu Lars Jeremiassen kiserngorput nukappiaqqani nukarlerni unammisuni. Una portussusissaanut inissillualaarlugu. Akornimminni tassa kina qulitsinnassanersoq aalajangiinnassavaat. Tamarmik maannamut ilaa tassa ataasiaannaq. Suu. Larsi minillugu. Naagga, suu. Lars uniortooramiuk. Suu. Inunngeruttorlugu. Suu. Angunnguaq Mathiassen. 1 meter 75-imut periarneq siulleq. Eqqunngilaarlugu. Steffen Knustip. Angunnguaq Mathiassen ilitsersorpaa siullermeernermini eqqunngilaarpaa. 1 meter 75 aamma pinngangaatsiakasik. Suu. Periarnerit aappaat aamma iluatsinngilaarlugu. Periarneq. Pingajuat. Pingajuat. Angunnguaq Mathiassen Uummannamiit. Maannamut ataasiakuttooriarlugit. Suu. Ataasiaqattaariarlugit massakkut. Portussuseq immaqa unamminarisaa ila. Suu. Tikissimavoq. Pingajussaat. Aporfissani inissillualaarlugu. Tassa piarinngilissaaq. Unammisut marluk sinneruttut tulleriissavaat niviarsiaqqat angajulliit unammisaqattaarneri. Ukua Angunnguakkut Larsilu naammasseriarpata. Maannakkut Angunnguaq Mathiassen Uummannamit 1 meter 75. Aarit, tassa. Pingajussaanermi iluatsippaa. Torlualaavillu. Suu. 1 meter 75. Angunnguaq Mathiassenip eqqoraa Lars Jeremiassen maannakkut piareerpoq. Nateq pujorilaajarneqarpoq. Ja. Siullermeernermi. Ja. Lars Jeremiassenip 1 meter 75 tukerpaa. Suutigivallaarpasinngilaq. Suu. Taava maannakkut 1 meter 80. Siulliulluni periassaaq Angunnguaq Mathiassen Uummannaminngaanneersoq 1 meter 80-imut. Angunnguup 1 meter 75 pingajussaaneernermini iluatsippaa. Lars Jeremiassen siullermeernermini iluatsikkaa. Angissusaana eqqutassagaanni siaarsinnaanini tamakkeruniukuna inerpasinngikkaluarpaa kisianni una Alaskan high kick teknikkiteqannguatsiaqaaq. Suu, assut. Ullumi unamminerit ingerlaneranni tassa siaarsinnaaneq tamaat takuneqarsinnaalerumaarpoq angutini inersimasuni unammisut isiginnaalerutsigit. Periarneq siulleq 1 meter 80, Angunnguaq Mathiassen. Periarneq siulleq. 1 meter 80. Angunnguaq Mathiassen. Nunngilaa. Nå. Ataqallassimavaa. Tassalu misiliinermi siullermi 1 meter 80-imut akuerineqarpoq. Lars Jeremiassen 1 meter 75-imut sivikitsuararsuarmik piareerniarnikuugami. Suu. Taava takoriartigu 1 meter 80. Qanoq piareerfigiartigissaneraa. Tassa 1 meter 80 aapinngangaatsiarsuup uku inuusuttuaqqat nukarliit killiffiat ajunngipput. Aamma aajuna. Tassa. Aluminik tangiallakkamiulliuna. Suu. Nuannequtigivaa ila siaarernermini ammut aallarnermini aatsaat tukertaramiuk. Aap. Uku amerlanerit qummoornermini tukeriartaramikku. Taanna allaanerulaannguarpoq ilaminit. Taava maannakkut 1 meter 85 tikippaat. Apeqqutaaginnalerpoq ukua kiuleruttut marluk Angunnguaq Mathiassenip aamma Lars Jeremiassenip arlaat pissartanngussanersoq arlaallu sølvinnassanersoq. Nummer 5-inngorpoq Ejnar Jeremiassen Nattuminngaanneersoq. Nummer 4-nngorluni Svend Inuk Fly Sisimiuniit. Nummer 3-nngorluni Inutsiaq Rosing Nuumminngaanneersoq. Angunnguaq Mathiassen. Maanna piareersarpoq. Tassa piareersarluni aallartinneraninngaanniit piffissalersuut aallartinneqarnikuuvoq. Suu. 3 minutsit periarfissaasarpoq. Tukerseriarnissamut piffissarititaq. Maannamut Larsi 3 minutsit imatut atortorsuunngikkaa takuarput. Suu. Piareernissaanut atuinnartarpaa. Assaami 1 meter 85. Pinngangaatsiarujussuaq. Suu. Tassa aamma ukua marsip qaammataani anngunniunneq aqqusaarnikuugaat. Tassa nukappiaqqat 12, 13, 14-inik ukiullit akornanni unammisut isiginnaarpagut. Angunnguaq Mathiassen. Periarneq siulleq unioreerlugu aamma aappassaa. Ila. Siulleq. Aap, periarneq siulleq. Siulleq, aap. Taava aappassaa maannakkut suli marlunnik periarfissaqarpoq. Suu. Taakku unammisaa eqqissiivilluni piareersarujoorpoq. Suu. Periarnerit aappaat Angunnguaq Mathiassen Uummannaminngaanneersoq 1 meter 85-imut. Periarneq siulleq unioramiuk. Periarneq aappassaa tassa piareersarfigerujoorpaa 3 minutsit iluanni. Aamma inorlugu. Suu. Tassa timi tamaat kivilluarlugu siaarsinnaassuseq tamakkiisoq. Aatsaat anguneqarsinnaannguatsiarami. Periarnerit pingajuat. Angunnguaq Mathiassenip 1 meter 85-imut piareersarfigivaa. Aajuna Steffen Knudsenip ilitsersorpaa qanoq ilioruni pitsaanerussanersoq, kisianni tassa piareersarneranni sekundit ingerlarujoorput. Periarnissani kingulleq pingajuat tassa piareersarujoorpaa. Tukinngitsoriitaassaguniuk tassa sølvi qulakkeerpaa.